Dereng puput matuturan. Satondén pragat caritayang titiang, pidabdab I Nyoman Karang ring pianakipun ajak kadadua né maparab, Ni Sukasti kalawan Ni Rijasa. Saget tekadong anak prapti. Duké punika kancit ada kacaritayang tamiuné teka kema kumah I Nyoman Karang. Raraman Wayan Tigaron. Nanging sing jada lén atur uningayang titiang, tamiunipun I Nyoman Karang punika wantah bapanipun I Wayan Tigaron. I Gedé Basong. Mapapasing. Yén buat parab reramanipun I Wayan Tigaron, tuah madanipun I Gedé Basur. Awak gedé jéngot kumis. Buiné yén raosang potongan I Gedé Basur gedé, cepag, jéngot, kumis, saru muanipun ban makaput tekéning kalésipun. Mata barak. Sada pelung. Yén raosang panyingakan matan jabayang titiang nuturan matanipun I Gedé Basur, béh, barak ngendih bin sada ninggil kumatan bluncat matanipun. Nah. Kulitnyané ireng pisan. Apa buin kulitipun I Gedé Basur? Ah, sukeh ban ngomongan, selem dedet, yén oraha ijah boya, yén oraha gamang boya, apa kadénné mirib-mirib, dong kéngkénan nyetak jelema kéné-kéné teka. Matutang Tad Madé. Dikalaning ipun teka nekain I Nyoman Karang ditu di Banjar Sari, béh sada ipun natad madik, nah kéto lampah ipun I Gedé Basur teka. Macedéngas lungguh. Buiné disubané teka ditu jumah I Nyoman Karang, jeg tanpa permisi Gedé Basur, maceglek ipun jeg negak. Tingkah nyané. Odag-odag. Sing ja manut solah ipun I Gedé Basur teka kema selaku tamiu, sing nganggon peri kamanusiaan, setata keneh ipuné ngadug-adug. Nyoman Karang alon nyapu. Ngraris I Gedé Basur kasapatin katakonin antuk I Nyoman Karang, sada pelapan I Nyoman mapitakon. Beli Gedé. Saking napi? Uduh beli, Beli Gedé Basur. Ada ké lamun jani beli sida teka nekain titiang, men uli dija ké busan beli, kéto patakon I Nyoman Karang. Dados nembé beli prapta. Marasa tengkejut masih keneh titiangé Beli Gedé, ban Beli Gedé tuah tumbén jani teka tekéning titiang. Mengang oreng titiang mriki. Nelokin déwék titiangé dini ngoyong di Banjar Sari. Napi sadiang buat beli. Nah, yén tuara pelih ban titiang narka buat tekan beliné, jaga takonang titiang buin abedik apa, apa perlun pabuat beliné teka kapin titiang. Laga senimbal. I Gedé Basur. Mara amonto caritayang titiang, buat petakonipun I Nyoman Karang, Déwa Ratu. Jeg lagas-lagas munyinipun I Gedé Basur nimbal patakon I Nyoman Karang. Kéné keman beli prapta. Nah, to kéné Nyoman, Nyoman Karang tuah kantin beliné déwa, krana kitekan beliné lamun jani, arepé tekénang Nyoman, kéné to Nyoman. Ngidih tresna Nyoman jani. Sing jada lén pitungan beliné buka jani, pang sida kacunduk kading cai Nyoman, tuah sadia keneh beliné, ngidih kapiolasan cainé Nyoman. Muang unduk Nganggon dasar beli teka, jani mabuat kapin cai, nah kéné ento lampah beliné Nyoman. Inget makanti. Ring I Déwa. Ban rasa beli nu inget matimpal melah arepé tekénang cai Nyoman.